Nyob zoo na kuv ib tsoom Hmoob thiab tsoom phooj ywg nyob rau hauv Facebook thiab hauv YouTube na. Hnub no muaj kab mob thiab ces kuv ho yuav coj peb los mus xyuas kuv txoj kev ua noj ua haus thiab los mus xyuas tej toj roob hauv pes, los mus xyuas rau Hmoob txoj kev khwv noj khwv haus. Feem coob yog kuv thaij lossis kuv yeeg rau cov kwv tij Hmoob uas nyob Faab Kis, Askiv, Australia, los mus rau Amelikas thiab Argentina, Canada, los mus rau peb cov Hmoob uas khiav mus rau teb chaws vam meej feem coob tsis pom Hmoob ua liaj ua teb na. Ces kuv yuav los mus thaij na, kuv yuav los mus thaij rau sawv daws paub hais tias Hmoob nyob ntuj qub qaab, Hmoob txoj kev khwv noj khwv haus ho zoo li cas thiab lub neej ho nyob li cas lawm no na. Hnub no kuv yuav tsis mus thaij lossis mus yeeg Hmoob tej vaj tse ne, lwm zaug muaj sij hawm kuv mam mus yeeg na. Hnub no kuv los mus qhia hais tias Hmoob kev ua noj ua haus, qhov uas nej pom Hmoob tej teb liab vog liaj liab vog no mas yog Hmoob kev ua noj haus na, nyob Nyab Laj teb na, hais rau sawv daws li ntawd. Mas hnub no nyob rau hauv peb teb chaws Nyab Laj no yog hnub xiab 9 ntuj 12 hlis 2021. Tus kab mob hnub no nce loj kawg nkaus na, yog uas 14,599 leeg, 99 leeg na, mas nce loj kawg nkaus. Ob hnub uas yog lub xya hli yim hli ntawd twb nqes los ua 4,000 lawm, tiam sis hnub no rov qab nce tib hnub nkaus xwb, ces nce ua 14,599 leej. Ces hais rau sawv daws li ntawd, kuv coj nej los mus xyuas toj roob hauv pes thiab Hmoob tej liaj teb no. Tsis tas ntawd kuv coj nej los mus xyuas kuv kev ua noj ua haus hauv kuv lub neej na. Kuv lub neej kuv yog ib tug Hmoob uas khwv ua liaj ua teb thiab khwv kawg nkaus na. Ces kuv los mus xyuas, coj nej mus xyuas kuv daim teb tauj uas peb Hmoob hais tias tauj dub no na. Nej muaj coob leej nyob Amelikas teb nej hu Facebook los rau kuv, nej hais tias cov tauj dub puas yog cov noj no, tiam sis kuv teb rau nej tias tsis yog na. Cov no na, kuv coj nej xyuas saib npaum li cas. Ntawm no mas kuv daim no mas yuav muaj li uas 3 hav tas na. No na, tshav ntuj heev ne. Thov txim ne. Los li no los na. Los li no los no yog hauv teb os. Kuv tuaj pem hauv teb ne. Ces li no ntau tiag tiag na. Ntug teb pem no na. Ntau tiag tiag ne kwv tij na. Tau u no. Tag li no na, peb txoj kev khwv noj khwv haus. Kuv txoj kev khwv noj khwv haus no na, muaj li uas 3 hav tas na, kuv coj nej xyuas nqis taug na. No ces yog lub haav na, lub haav. Laj hlais tag na. Cov tauj no mas yog li sij hawm yog hlais, yog lub xya hli rau hli xya hli ntawd mas 44 hnub hlais yog ib zaug na. Ces ob hnub no ces yog lub ob hlis, ob lub hlis hlais ib zaug lossis peb lub hlais ib zaug. Kuv hauj lwm ntau ntau thiab ces tsis muaj sij hawm hlais li na. Tej no yog muab rau cov kwv tij hlais tag na. Hnub no kuv mam tuaj xyuas na, coj nej xyuas na, coj nej xyuas rau qab teb rau qaum teb, rau kev ua noj ua haus, tej toj roob hauv pes tshais li tsheev. Tiam sis tu tu siab tias Tswv Ntuj Yawm Saub no es pub peb los nyob rau ntiaj teb no es tseem zoo nkauj zoo nraug, nplua nuj muaj nyiaj txiag txom nyem, ua neeg tsim txiaj, ua neeg loj leeb, ua neeg muaj koob muaj npe, ua neeg puag koob puag npe los txog caij peb tuaj ces peb yuav tuaj na, Txog caij peb rov ces peb yuav rov lawm kwv tij Hmoob, tu siab thiab. Tseem koj yuav nplua nuj muaj nyiaj txiag, ua neeg tsim txiaj, kawm txawj kawm ntse, muaj vaj muaj tsev, muaj tsheb zoo caij, npaum li cas los txog caij koj rov ces koj yuav rov na. Hello, no nrog qab na, muab rau koj saib tseem ntsees, ntxees rau sab tom no thiab. Poob tiag tiag. No yog ib sab. Qhov uas puag ta kuv los yog pem no na. Pem no ntau tiag tiag na. Nram qab twb hlais nyog thiab kwv tij Hmoob na. Kuv coj peb mus xyuas na. Ntau tshaj plaws na. Hlau ua neej nyob rau hauv lub ntiaj teb no, muaj thiab txom nyem, nplua nuj thiab pluag los tsis tseem ceeb na, tseem ceeb thaum txoj sia tseem muaj nyob xwb os. Thaum txoj sia tu lawm ces tseem yuav nplua nuj muaj nyiaj txiag, txawj ntse npaum twg los yus twb nqa tsis tau ib yam mus. Puas kho nej siab na? Vim yus, yus los liab qab txog caij yus mus ces yus yuav tso yus poj niam me tub me nyuam, niam thiab txiv tej phooj tej ywg tseg, yus yuav mus yus ib leeg. Ntau tiag tiag na, nej saib. No kuv los txog ib nrab teb os. Ntxees sab tod thiab hauv teb uas kuv los yog pem no na. Ntau tiag tiag na. Sab no yog sab uas kuv tuaj pem thaij. Ntau tshaj plaws li na. Ntau tiag tiag. Poj niam tsis nrog yus ua, poj niam tsis nyob nrog yus ua thiab mas ua ib leeg xwb mas ua tsis tag li na. Yus ib leeg twm zeej ua thiab xwb mas tsis paub tag ne, tsis xav ua na. Tuaj tiag tiag. Nej pom li no, ntau tiag tiag Hmoob. Tshaj plaws li na. Ntau tshaj li. Cov nram no mas hlais nyog lauj. Cov no mas hlais tag, cov nram no hlais nyog lauj. Txhawv na. Tau tiag tiag, coj nej thaij ib lwm qhov no kom zoo zoo rau nej pom. Puas tu siab thiab? Txhawv liab vog lauj. Pom no ntxees rau sab tom ub. Npaum li no lauj. 3 hav tag na, puas tag thiab. Ib leeg hlais mas hlais txog ib nrab nram qab hlais nyog. Mas yog thooj txhua xyoo muaj muaj nqis mas kuv daim no mas hlais tag ib xyoo mas tau li uas kaum tawm txhiab thiab dais. Tiam sis mas muaj kab mob tsis muaj nqis lauj. Coj nej xyuas na, zoo kawg nkaus. Cov no kuv twb muab hlais cub tag na, muaj ib co, cov hauv no tsis sau thiab na, kuv ib leeg tsis sau li, tsis yuav li. Zoo tiag tiag. Cov no hlais nyog na Hmoob na, hlais nyog na. Ntau tiag na, xyuas na, cov no hlais nyog. Ntshai noj peb caug tag twb tsis hlais li thiab lauj. Ib leeg xwb mas tsis ua ntxiv li os. Tso nyuj tso twm rau los twm thiab nyuj tsis noj li thiab na. Cov niag tauj no. Txhawv liab pog ib yam tauj ntaj na. Zoo kawg nkaus li. Ntau tiag tiag li Hmoob. Cov nej xyuas no na. Ua no ces peb mam sib ntsib dua. Leej twg pom no ho pab txhawb nqa kuv tus YouTube thiab, nias rau lub tswb thiab, ho pab nias taub teg rau thiab na. Ho ua tsaug. Txawm zoo tsis zoo los thov zam txim, vim peb nyob teb chaws no ces ua tsis tau tej yam uas txhaum YouTube kev cai thiab nom tswv kev cai thiab ces lam thaij tej ua liaj ua teb uas kuv kev ua liaj ua teb no rau nej pom. No yog kuv li na. Ua tsaug ntau, sib ntsib dua na. Ok.